Rouzig niverenn 272 273. C'hoari. Liamm pep balafenn ouzh he skeud. Diskouez a ro anvioù al legumaj. Barrenn ar frouezh. Dre beseurt toull e ranko mammig buzhugenn tremen da vont da bokañ direvin ? Respont daou. Tres ur c'hazh. Kas da dresadenn din. Klask tresañ ar c'hazh ha kas 'nañ deomp. Ur profig a vo kaset dit. Un, daou, tri, pevar. Ha setu echu ar c'hazh. Lak livioù a bep seurt dezhañ. Ur c'hazh. Anv, anv bihan. Oad, chomlec'h. Troioù-kaer Rouzig. Flemmet. Sell Paol, ur steredenn dared. Gra un ed. Fellout a ra din bezañ karet gant an holl. Antronoz. Ar stered o deus klevet ac'hanout. Sot eo ar fubu ganit. Istor. An euzhvil e seizh lost. Skrivet gant Jorjia Burel-Padin ha skeudennaouet gant Gwenole Le Dors. E kêriadenn Vin ha Logod ez eus tri bugel o chom, Marie, Hugo ha Fañch. Plijout a ra dezhe c'hoari en o lochenn, er c'hoad a zo e-kichen ar gêriadenn. Hiziv emaint o c'hoari kazh al logodenn asambles, 'vel bemdez. A-daol-trumm e chomomp a-sav. Ankeniet eo Hugo. Soñjal a ra dezhañ bezañ gwelet un euzhvil. Seizh lost dezhañ. C'hoant en deus Fañch da zistreiñ d'ar gêr da lavaret d'an dud emaint en arvar. Met Marie a soñj dezhi e vefe gwelloc'h seniñ ar c'hloc'h eget redek betek ar gêriadenn. Spontet eo an holl er gêriadenn o klevet ar c'hloc'h. An aotrou maer avat n'en deus ket aon tamm ebet. Selaouit 'ta, eme ar maer d'an dud bodet tro-dro dezhañ. Tri strollad 'vo graet. An hini kentañ a yelo da lakaat ar vugale e surentez er skol, an eil strollad a chomo da ziwall, an trede a zeuy ganin da glask Marie, Hugo ha Fañch. Marie he deus roet kemennoù d'he mignoned ivez. Fañch a bigno war an daol da eveshañ. Hugo ha me a fardo un trap. Graet e vo un toull bras goloet gant delioù. Etre div uenn eo bet toullet an trap evit tapout an euzhvil e seizh lost. Setu-eñ o tostaat just war. Met n'eo ket un euzhvil e gwirionez. Ur c'hazh ne lavaran ket. Ur c'hazh eus out dezhañ. Gwechall o doa ar maer hag ar c'hazh-se beajet asambles er bed a-bezh. Mignoned vras int. Mousc'hoarzhiñ a ra ar c'hazh e heuzoù o welet an trap bet fardet evitañ. C'hoant en deus d'ober ur farsadenn d'ar vugale. Hag eñ d'ur vann da gouezhañ en toull-trap ha da huchal. Sikour din ! Sikour din ! Ar maer a zo o paouez erruout dirak al lochenn. Gwelet a ra e vignon en toull. Mousc'hoarzhiñ a ra ha lavaret a-bouez-penn. Bugale, brezelourien veur oc'h, gourc'hemennoù deoc'h. Holl asambles e tennont ar c'hazh e-maez an toull. Ha Marie, Hugo ha Fañch da youc'hal asambles gant tud ar gêriadenn vin, lorc'h enno. Youc'hou ! Youc'hou ! Evit trugarekaat ar vrezelourien veur e fardet ur pred bras evit an holl. Sevel a ra ar c'hazh war e gador ha lavaret a ra d'an dud en ur vousc'hoarzhiñ Diwallit, deuet int da vezañ brezelourien spouronus. C'hoari. Barrenn al lizherennoù P evit kompren ar pezh emañ an aotrou maer o lavaret. Dre belec'h e rank ar familh Maligorn mont evit tizhout al legumaj ? Gant da zaouarn. Garlantezenn rouzig. Ezhomm 'po da gaout ur follenn paper kalk, ur c'hreion koad, paper boutin pe liv, sizalioù. Tres trolinenn rouzig war ur follenn baper kalk. Tro ar follenn paper kalk ha lak anezhi war ur follenn nevez. Tremen en-dro war an drolinenn, gant da greion koad. Pleg ar follenn 'vel un akordeoñs. Ne chom nemet didroc'hañ ha digeriñ ar c'harlantezenn. Garlantezennoù all a c'hallez oc'h stagañ anezho an eil ouzh eben ha kinklañ anezho. Rekipe. S'mor. Ezhomm 'po da gaout gwispid, tammoù marshmallow, tablezennoù chokolad, ur regezer, ur forn. Dor gant sikour un den gour. S'mor. Talvezout a ra muioc'h e saozneg, peogwir eo ken lipous ma ro c'hoant da zebriñ muioc'h atao. Un. Lak un tamm chokolad war ur wispidenn. Daou. Lak ur marshmallow e penn ur vazhig, da grazañ a-us d'an tan. Tri. Ur wech krazet, lak 'nañ war an tamm chokolad ha goloiñ gant ur wispidenn all 'vel ur sandwich. Diwall, arabat diviñ da vizied. 'Peus ket peadra d'hor tan. Gallout a rez poazhañ anezho er forn, kenkoulz eo. Lak anezho da boazhañ er forn da 220 derez e-pad pemp munutenn. Tenn anezho er-maez ha lak un eil gwispidenn war pep hini anezho. Prest eo. C'hoari. O kutuilh frouezh er c'hoad emañ meuriad ar bodoù. Liv an dresadenn-mañ ha klask an dek bananezenn a zo bet kuzhet gant ar ouistiti farser. Seizh diforc'h zo. Ha kavout a ri anezho holl ? Responchoù. Bizied ar marmouz er win. Tarchoù ar valafenn. Div vleunienn e-lec'h unan. En erc'h e-kreiz. An neud tro-dro d'ar c'hoaf an hini brasañ. Beg-fri lon e c'horn-div. En traoñ. Bochad geot bet e-kichen treid an hini krenn. Blev an hini bihanañ. Liamm ar piko hag e weli piv a ra kement a aon d'ar boudoù. Penaos 'ta ? Perak ne gavomp ket mat blaz ar c'hwerv ? Kalz tud ne gavont ket mat blaz ar c'hwerv. Ar vugale dreist-holl. Met perak 'ta ? Ec'h ! An andivez, ar c'hafe, ar chokolad du, ar pomelo. Un darn vras eus ar pezh zo pistrius zo c'hwerv. Neuze en deus desket ar c'horf teuler evezh ouzh ar pezh zo c'hwerv. Debret 'vez traoù c'hwerv alies-mat memes tra. N'int ket holl pistrius. Ha te, kavout a rez mat an traoù c'hwerv ? Pere a gavez mat ha pere a gavez fall ? Me ne c'hellan ket debriñ chokolad. Dañjerus eo evidon. Troioù-kaer Rouzig, stered dared. Azeet on amañ abaoe ur mare ha n'hon eus gwelet steredenn dared ebet. Bet pasianted. Penn-fin, ur steredenn dared. Sed un all, hag un trede hini. Biskoazh c'hoazh Troidellat a reont. Lena ! Laosk ar c'hwibul-luc'h da vezañ trankil ! Istor ar c'hazh gris. Skrivet ha skeudennaouet gant Olivier ar Gall. An istor-mañ zo bet skrivet 'vel ur ganaouenn. Gallout a rez ijinañ un ton evit mont da gousket. E toull ma dor eo deuet, gant e fri skilfet, e veg moutik hag e vlev difoupet. Ur c'hazig bihan hep tad na mamm, ur bichig disoñjet, ne vez ket moumounet. Pignet eo war an daol, c'hwezhet 'm eus ar skol, em dorn en deus evet, deuet omp da vezañ mignoned. Asambles e vezomp atav, dorn ha pav. Kousket a ra em gwele blot, c'hoarzhiñ a ra al logod. Ur c'hazig bihan hep tad na mamm, ur bichig disoñjet ne vez ket moumounet. Met aet eo kuit e-kreiz an nozvezh da glask kroketennoù pe ur gazhez. Setu ma gavit ar c'hazig e vlev difoupet war ur riblenn pe war un doenn sec'h, grit ur pok din eus ma ferzh, grit ur pok din eus ma ferzh. War hent al loened, ar manuled, kicher ispisial, tal plat ha divskouarn bihan, blevennoù hir-tre da vezañ tomm dezhañ. Kichi er gwez eo ar manuled. Bevañ a reont e broioù yen en Azia. Seblantout a ra hor penn fall a-hed an amzer. Ur penn plat ha divskouarn bihan zo dezhañ evit gwelet hep bezañ gwelet. Debriñ a reont moreganed, pikaed ha logod bihan. C'hoari. Dit-te deus kribouliet penn ar c'hazh evit reiñ moue brav ul leon dezhañ. Enklask. Aet eo Yann-Anna da splujañ ha kejet he deus gant ur steredenn-vor gloazet he brec'h. Dav din adkaout an aotrou hag an intron Arlinkin, ar chifretez. N'eus nemeto a zo gouest da oberata ac'hanon en ur droc'hañ ur vrec'h din 'vel m'eo dleet evit ma c'hallfe kreskiñ brav en-dro. Sed aze ul labour evidon, fri furch a-vicher on. Deomp da glask war hol lerc'h. Ha prest out evit un enklask ? Gant sikour un nebeud titouroù e kompreni e pelec'h emañ kuzhet an aotrou hag an intron Arlinkin. Kav an titouroù-mañ dre ar c'hoari. Barrenn al lizherennoù K hag O evit kompren e peseurt doare lec'h emañ an aotrou hag an intron Arlinkin. Ar c'houral, ar peñse, ar vougev. Respont un. En ul lec'h emañ an aotrou hag an intron Arlinkin. Tri fesk glas a zo e lec'h ma vo kaet an aotrou hag an intron Arlinkin. Er 1-1-1 emañ an tri fesk glas. Ha kaet 'teus pelec'h emañ an aotrou hag an intron Arlinkin ? Liv al lec'h mat, nann. Respont un. Naturel. Dav er c'houral. Gourc'hemennoù dit ha trugarez. Ur skoazeller pe skoazellerez efedus out bet. Sikour Yann Anna da zont en-dro war gorre an dour. Tres ar gorzenn a liamm anezhi ouzh ar vag, en ur dremen hepken dre ar c'hlogorennoù eus al liv-mañ. Petra eo ar mourroù? Ar mourroù a gresk dindan ar fri. Rankout a reer troc'h anezho gant un aotenn. Skrabat a ra a-wechoù pa greskont en-dro. Doareoù disheñvel zo da fich anezho. Al loened o deus mourroù ivez, ar c'hicher, ar morleoned, al logod. Servijout a ra dezhe santout ha touch ar pezh a zo en-dro dezho. Tres mourroù da pep tudenn. Gallout a rez pegañ tammoù gloan pe geot. C'hoari. Seizh diforc'h zo etre an div skeudenn-mañ. Ha kaet 'teus anezho ? Respont. Ar marc'h. Lost ar babig. Ar maligorn. Ur werenn. Ar garotezenn er baner. Ur goumoulenn. Genoù an olifantig. Da livañ. Siferniet eo Mimi ar gelienenn. C'hwezhañ a ra he fri dizehan. Sell mat ha kont an holl vouchoueroù he deus graet ganto dija ar mintin-mañ. Liamm pep kelienenn vin gant he skeud. Da livañ. Seizh diforc'h zo tre an div skeudenn-mañ. Ha kaet 'teus anezho ? Responchoù. Liv ar bal. Pikoù war ar sailh roz. Pikoù war ar sailh gwer. Liv diabarzh an disheolier. Korzenn ar vilin-avel. Lien ar vag. Niver a vleunioù dindan ar vag. Da livañ. Peseurt traoù a vez implijet evit mont da gouronkañ ? Kelc'h anezho.